nggak ada orang sebaik ulama. Mulane Dewi Imam Syafi'i, kalau ulama tidak wali, maka di dunia ini nggak ada wali. Mulane pepatah wong dhisik nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti. Karena wali itu wali Indonesia terutama ya, bahasa Indonesia. Apa ya kegiatannya ngono-ngono tok. Kecuali wali dalam bahasa kitab-kitab, memang misalnya Syabdul Qadir Jilani, Imam Ghazali itu kan wali dalam bahasa kitab kan otomatis orang alim. Kalau dalam bahasa nah wali Indonesia kan kadang rambutnya gondrong terus atau wadus terus ono maklar umate darani sholatine Mekah ngono iso dadi wali. Wae rugen itu takok pinggir segoro. Terus kluno jupuk tegesan terus mene iku ngajine ben Nabi Khidir. Tapi sing ngomong wae aja siji loro. Mustafa WA. Setelah ketemu wali baru, rambutnya keriting. Sering diparang kritis. Nah nanti WA reaksinya macam-macam. Iku dulu wong ngutuk apa jan wali. Wali kok amene marah. Tapi nak jare sing percaya, ora Nabi Khidir kan senane pikir skoro. Semacam-macam lah. Enggak mesti pro dan kontra. Dia itu anu takdir kan. Tapi kalau ulama kan jelas. Dia di barang kritis, misalnya Mustafa milihnya barang kritis, roh wong buka aurat dikandani, Bu, niki hisabe berat, diklambeni lah, diklambeni, diwarahi cara ibadah. Syukur-syukur belum diwayo, urutannya jelas, kefikihannya itu jelas. Jadi, ya sok apa? Pokoknya ini ulama itu apa? Ayo milih jadi ulama atau jadi wali? Ayo milih jadi ulama wali. Masalahnya pilihan orang tetap rakasil. Bismillah tetap rakasil. Orang iso kabeh. Mulane kula nu nak wong aku jeling betul dawuh Bapak. Wong terkenal jadi wali, mbek terkenal jadi ulama. Yo Islam yo untung terkenal jadi ulama. Coba saya misalnya terkenal wong alim. Saya berkali-kali orang mau khataman ihya datang ke saya. Gus kula badhe khataman ihya. Syukuran kepengen sanad saking jenengan. Kula tak mau ihya dengar jenengan. Baca. Saya kemarin diundang di Pondok Peloso juga baca ihya. Terus beberapa putra kiai Gus kepengen kula untuk sanad ihya saking jenengan sing liwat Mbah Mun tak bacakan. Berapa kali pertemuan. Terkenal ulama kan orang mau tanya kitab apa. Terus setelah baca ihya yang untung siapa? Islam. Karena di situ ada keterangan caranya bela Islam kayak apa, kewajiban jihad itu proporsinya kayak apa. Nah terkenal wali orang, wong gawe toko eling kowe. Dungane mandi bah iki. Kalau minta template 10 juta, dungane bangga. Ya yes, Masya Allah mubarak. Baros. Wali Indonesia maksudnya, wali bahasa Indonesia. Kecuali wali bahasa Arab di kitab-kitab, memang maksudnya wali ya. Kok Syabdul Qadir Jilani wali memang ulama betul, beliau tiap hari baca 13 kitab. Syabdul Qadir Jilani itu zaman terkenal wali sedina ngorek kitab 13. Itu termasuk nahwu. Memang Syabdul Qadir sampean manakipan koyo kowe bari keman pitik mulai. Iku. Entuk dia orang mulai terus mulai. Ora ngono iku. Syabdul Qadir ora men manakipan wae. Syabdul Qadir iku sedina mulang 13 kitab termasuk nahwu. Jadi gak ngarah dekne salah tasrif kafaro yakfuru ora ngarah. Ora ngarah. Wong sedina iku sinau nahwu. Dadi tasrifan istafala yastafilu istifala. Dise elek mesti. Ayo fa'ala yafilu tafilan afala yafilu. Alan sawo celing budina ngono. Dadi nek murid-murid e ana budina ruame. Farroha yufarihu tafrihan ngono budina. Sing repot nek mulai wudu paling mulai pikir masa iku masuk. Nah iku sak ini mesti London mergo oleh tasrifan kena mu'tal ambek apa wudu mesti mikir. Wong pinter lah mesti mikir. Lam yartadda apa lam yartadi. Mesti mikir. Ayo kena maca lam yartadda apa lam yartadi. Ya kemungkinannya loro, nak sangka madi irtada yartadi berarti kan nakis yai, berarti lam yartadi mergo khatfu harfil illat, mergo partainya mangkus. Tapi sangka irtada yartadu berarti macamnya lam yartada perkarane mudo. Lah aku bedino sorokan mesti banget alime ora. Jadi misalnya kok semua coba bab rida walam yartadi orang nganggo irtida, mergo mesti nakis. Mergo irtada yartadi irtidaan. Tapi nak irtada yartadu ana lam ya lam yartada. Mergo mudo. Nah, sorokan gunane ngono. Lah nak doane tak tampa sorokan. Nak kepen isen ae. Kepenane mau kepen
isin. Nah biasa cobaan rakonangan gara-gara sorokan. Ayo nak kepen sorokan aku ya tak tompo, tapi mau kepen alim mau kepen isin jawab. Ora usah yo. Kepen alim mau kepen isin. Wisan mus biasa khutbah apa jebule ngaji sorok. Mulane ben cili-cili wae sorokan bae. Muridnya sing maca ora oleh kula sing maca. Ngaji ngeten iki ngaji level B ya, jane ngaji sing top iku muridnya sing maca. Lah anak wani ayo. Ayo, sido ngaji apa sido isin. Ayo milih. Tapi kelas A tenan. Bisa Imam Syafi'i ngaji Imam Malik rumah samu Imam Malik sing maca boten Imam Syafi'i sing maca. Terus sing ra iso dikono guri. Imam Syafi'i ngaji kok pol guri. Terus usul ya Imam Malik idzan lana an nuqri'a kitab bakal muwatta. Kasih izin saya supaya saya baca muwatta. Terus dari Imam Malik iqra ala hadza dan bukan maca ning gone guru senior. Imam Syafi'i rada ngotot. Rada kotok Imam Syafi'i ora rondo nyen kotok tenan. Mboten kula niat ngaji jenengan kon setor be ustaz. Imam Malik mulai rada mangkel bocah iki piye. Dia pertama teko. Terus takoki, "Min ayyi an anta? Kamu orang mana?" "Min fata Quraisyin." Aku marga Quraisy. Dan itu rahasia umum kalau ulama itu sangat menghormati apa? Marga Quraisy. Apalagi marganya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya ngaji diwaca apal macane bener. Orang siapa namanya roh terkipe, maksudnya nang kowe kan. Diapal no. Semenjak niku terus innalaka la sya'nan wa innalaka la nurun fala tudfi'hu bil maksiyah. Kowe sumben akan menjadi orang besar, maka jangan matikan nur kamu dengan maksiat. Jadi tradisinya gitu. Ini saya tahadus bin ni'mah. Ini saya bukan sombong, ini tahadus bin ni'mah. Kenapa saya diterima Habib Umar ketika baca kitabnya? Saya belajar kitab itu lama sekali. Saya bacakan di anak-anak sarang. Saya itu pertama dapat dari muridnya Habib Umar. Beliau ingin belajar itu sama saya dikasih. Setelah dikasih saya takriri, saya pelajari sama anak-anak sarang. Termasuk sama ponanya Lukman, cucunya Basibir. Banyak sekali anak sarang belajar kitab itu dari saya. Kalau ada yang ke Yaman tak titipin supaya membelikan kitab itu. Setelah saya takriri, saya terus beberapa kali sebetulnya saya ketemu Habib Umar di Jakarta, tapi saya tidak sowan. Di Langitan ya pernah saya tidak sowan karena saya menghormati kiai-kiai sepuh. Tapi pas di Semarang delalah saya itu diminta sama panitia supaya ketemu. Kebetulan ketua Badan Wakaf Unisula itu banyak yang kenal saya. Hanya kitab itu tak bawa. Jadi Habib Umar pertama itu baca takriran saya. Saya itu punya takrirannya banyak. Maksudnya tulisan tangan saya itu dibaca beliau banyak. Makanya beliau tahu kalau kitab itu saya pelajari. Terus bentuk penghormatan beliau kerso nulis di kitab saya. Orang kok gaya-gayaan baca kitab tuh. Nah, orang kayak tunggal itu kuning toko terus itu pasti gak mau. Saya dulu minta ijazah bangun al-ulama al-mujaddidun, saya pelajari, saya khatam. Saya ajarkan di santri saya ya khatam. Beberapa kali saya punya takrirannya. Baru saya minta ngaji sama Mbah Mun, terus disuruh baca, terus ya sudah, terus dikasih ijazah. Nah, itu ijazah level A. Nah, kena gelem ya monggo, bukan masalah. Nara gelem ya segini ki. Teko ngaji bermules nyate klatak, alhamdulillah berkasih. Sekarang pokoknya lapor bojo, wah bar ngaji deh, pokoknya ngaji nih gue tak enak. Lain orang ngopo, tak perlu. Tak perlu ini kalau rekaman nih. Murid tak dong ini gitu. Agar kon orang ngomong liya seribet tak kayak file. Kok barang. Ayo kelakuan ngono to, coba. Enggak kelakuan ngono to. Milih nerangno apa milih nyakei file. Repot. Jadi saya itu kok kitabnya Habib Salim As-Sadiri juga gitu. Saya punya tak sinaoni tak takriri. Tapi beliau karena sudah intakola ila rafiqil ala, saya tidak sempat ketemu. Andai kan ketemu saya berani ya setelah saya nakriri, karena itu ya begitu. Imam Syafi'i ngaji sama Malik itu setelah khatam muwatta beliau hafal, baru ke Madinah nyari Imam Malik. Orang hafal itu gak sangu deh nih. Hafal maksudnya sangu hafal paham lagi ngaji Imam. Dan ini senengnya aku kowe wapal Jalalain terus alim terus ngaji ning kene, masyaallah kaya apa nek mati. Tapi mesti tak jamin wong loro sing ngaji yakin misalnya ngono. Nganti ngaji jebule akeh ngene mesti gak partai iku.
dong toh tersinggung toh kita ya dong gak harga diri malah ini kalau betul gak haram karena wis digojol kan harga diri ya santai saking api hati ini menurut jadi gak gampang gelo kolbin salim wah jadi di sini jenenge ngaji ku ya ngono iku apik dadi Imam Ghazali ya gitu sinau kitab Imam Haromen alim apal baru ketemu dadi ketemu ya cepet banget. Dan akhirnya gurunya langsung ngeke ilmu sing kelas A karena harus ketok muridnya iki paham. Makanya Habib Umar bilang ke saya diberi izin kita amuli hadal kitab wa tadabburi ma'anihi karena memang beliau tahu kalau saya punya takdir yang beliau sempat baca beberapa halaman. Dan itu memang ada dulu lama jadi disinauni dulu baru ngaji. Dulu saya ngaji Wahab sama Mbah Mun saya sinauni dulu ngaji ya saya sinauni dulu. Jadi saya tinggal ngecek. Tadi misalnya saya rekib rofa kok Mbah Mun rofa, saya nasab Mbah Mun nasab. Berarti saya benar 100%. Tapi nek aku misalnya bengi buat rekib rofa kok Mbah Mun mau jer. Berarti tekem cek kualik. Rofa kok mencolot jer kan terlalu. Misalnya man iku wong, bengi mbok min. Itu kan terlalu. Man iku manane wong, min iku dari kan. Cacake yo kakean dul-dul. Paham apa? Sing repot kehilangan titik. Hayatun ulo. Padahal tulisannya habatun biji. Mulane dadi guyonan salah titik jadi mati. Ono murid tuh gobloke ra karuan. Dikandani gurune habatun sauda dawaun min kulli da. Dadi biji hitam iku dawaun min kulli da. Sinten apa? Kita pendek ini hayatun sauda. Oh dawaun. Wah akhirnya boleh ulo ireng. Lah sing jenis ireng ku kobra. Oh dong ijazah ini kitab apa? Hayatun sauda dawaun min kulita. Jadi maknanya ya utawi ulo sing ireng iku dawaun. Bareng golek ireng tenan, dene dhewe nyekel obat kok. Dene kan ora kepikiran nek iki beracun wong dene kitabe obat. Mak hayatun niku obat. Cekel dicokot ya wis takobala wa minna minum. Mulane dadi guyonan ngaji sing tahqiq salah titik nyawa melayang iku. Ya salah titik nyawa melayang. Mergo kitabe habbatun sauda dawaun min kulida. Utawi apa? Habba itu biji sing ireng. Kita pedene hayatun ora dijekno. Ora dijekno terus golek hayatun. Niku korban kamus sih. Mane bener ki ngaji mbek guru ini bener. Dadi nek kitab salah tak bener no. Tetep mampu lho no kitab tulisan salah mampu. Ya, gelem ora ayo ngaji sorokan. Bentuk ilmu, bentuk isin. Kemungkinane yo. Boleh isin yo haram. Sarau semari perkara tok wis. Malah ras. Kau usah dengo. Wis ngaji ngene-ngene wae wis gajarane kelas B gak masalah. Kelas B agar terus wis poinnya naik. Ya sing seneng ulama ya karena ulama iku sing khaliyae amaliyae cara zahir iku sing untungno apa Islam. Sementara wong sufi-sufi ya sufi-sufine dhewe ibadah mlebu swarga ibadah. Mulane ngene dibuli mikire ulama luwih apik timbang mikire wong ahli ibadah kacek pinten? Ibadahe pinten? 7 tahun. Ya mesti wae lah. Misale kowe swarga wae. Misale Mustofa wiridan terus paling mlebu swarga. Mos mlebu swarga glundeng. Kenapa kok mlebu swarga? Mergo amen wiridane nang masjid. Tapi nek ulama mulang ben wong paham carane salat, carane zakat, cara nyembelih hewan yang benar. Iku kabeh jasane ulama. Ngancani wong wangkot gelem, wong sombong gelem, wong fakir gelem, wong sugih gelem, wong melete gelem, wong kriting gelem, wong gendut gelem. Sementing kabeh belajar li ihya'i ulumuddin urip-urip agamane pangeran. Nang ibadah gak. Ibadah dhewe baris. Wis gitu-gitu tok. Tentu seperti ini ya baik, tapi nggak akan menandingi kebaikan ulama. Mulane sampai patah ya, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sittina sana. Padahal saat mana nih rasa jam, mau sak mongso. Jadi 5 menit bisa saja 10 menit. Kiai saiki wae muni saat ini jam ku keliru. Wong dhisik ngono jam kok. Mosok Nabi ngendikan wasa'a arbaun wa isruna daqiqah 20 apa 1 jam itu sama dengan situna daqiqah berapa? 60 orang ono Nabi. Jadi saat itu udah sak mongso no
Padahal jadi ulama mikir 5 menit, 2 menit itu wes sak-sak. Iku tiwe apik timbang ahli ibadah pinten? Bayangkan kalau ulama mikir sedino. Orang mikir carane golek nafkah kok ora ulama iku, amen mikir kerja gojek apa adol pitik. Iku ora ulama pedagang. Apa mana mikir ngene, aku nak penampilan ngene ben menarik publik, terus engko fine akeh. Tambah ulama maklar iku aneh-aneh. Malah mikir penampilan bentuk akeh iku malah ulama iku maklar iku. Tapi ya lumayan, maksudnya lumayan iku rame-rame Islam, tapi ora ulama. Malah penampilan bareng dipikir. Mun kula terusno ya. Ya nek wis kan gak apa-apa, tak buka. Aja ya ben gus-gus sing nom-nom ya. Sing tuwa wis kliwat iki. Nah, takoki kok ora alim piye? Gak sungkan Gus Waas ini iso cuma adab. Ya namane carane nutupi. Kenapa kira mulang tafsir? Sungkan adab ya Gus Waas. Jadi kesane ora krana bodho tapi apa? Adab. Ya semono ae takoki wong. Wa qala Khalil Ar-Rasidi wala yasuru lan ora hasil apa tafakkur mikir ila bimuda wa mati dzikri lisani kecuali krana nglanggengno kelawan nglanggengno ilinge lisan ma'huduril qalbi semertane tumekane ati. Dadi zikir iku ora kasil kecuali napa? Ya lisan ngomong ati hadir. Hatta tamakana singgo tumencep apa dzikru dzikir fi qalbi ing dalam atine wong. Wa husulu hadzal qadri hasil ikilah kadar mutawaqqifun iku kandhek ala makrifate ing atase makrifat ning Allah Subhanahu wa taala. Isma talam ya'rif. Krono nalikane orang ngerti sapa wong hu ing Allah kaifa halika ya apa ya tamak kanu dadi kuat apa dikruhu ilinge wong dikolbi ana ing atine wong walisane lan lisane wong. Wal ma'rifatu te ma'rifatu kama qala Ibrahim Ar-Ruqi wa dewe Ibrahim Ar-Ruqi wa isbatul haqqi uta kang aran ma'rifat iku isbatul haqqi iku netepno Allah taala alama ing atase perkara huwa kang uta Allah taala iku alaihi ing atase ma. Terus Allah menawi kharijan dat sing keluar angkuli mauhumin saking barang-barang sing disalah cipta. Jadi ini paling angel sing darani ma'rifatullah apa? Menetapkan Allah dengan sifat yang memang Allah bersifatan dengan sifat itu dan Allah kita keluarkan dari tuduhan-tuduhan atau waham-waham atau pikiran-pikiran salah yang dikembangkan oleh kelompok-kelompok yang salah. Mesti rungono tenan ben dadi wali. Dadi wali udah lama. Jadi wali sing kau ulama, udah jadi wali sing jalur bahasa Indonesia, pernah wali bahasa Indonesia. Ya mau, ibu ratus nus, ambil gunung dihen. Kau milah jadi gunung itu lo pemilah saya negara Segoro. Gampang di, cara mau boleh rorukan jadi wali. Kon keluyar neng Segoro apa negara gunung. Gampang di, nanti daerah kene gampang di. Gunung. Gak gampang di, mau menyolongi pelem malah jadi wali. Malah menyolongi pelem malah wali kok nyolong pelem. Oh makomnya dhuwur kabeh milkun lillah. Iku gak makom dhuwur, makom sesat. Ya tak warai ma'rifatullah ngeten. Di Quran kan sering ada kata subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwang kabira. Ruang tenan ya. Allah itu kan zat yang tidak tersentuh dan tidak terlihat. Ya setidaknya di dunia ini Allah kan zat yang tidak tersentuh, tidak terlihat. Resikonya adalah orang menerangkan Allah itu dengan khayalnya. Dengan apa? Sehingga Allah disifati macam-macam. Ada yang mengatakan Allah itu 3, trinitas. Ada yang mengatakan Allah punya anak. Ada yang mengatakan Allah itu logos. Logos itu pemikiran. Sehingga Allah itu tidak zat. Berhubung Allah logos bersemayam ning Isa, ning Yesus. Makanya ada lahut, ada nasut, ada Kristen Trinitas, ada Kristen Wahdatil Wujud, macam-macam. Nah, ulama itu disuruh menetapkan Allah sesuai sifat yang Allah di situ. Maksudnya sesuai sifat yang benar-benar sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu tidak gampang. Sehingga orang soleh itu tidak cukup. Makanya orang soleh kalau tidak ada ilmu, kemungkinan jadi wali itu kecil. Karena pasti dia punya satu kesalahan besar dalam nyifati Allah. Orang kok mungkin pasti punya kesalahan besar dalam nyifati Allah. Di hadis Muslim, Sahih Muslim termasuk hadis Sahih, itu ada riwayat unik ya buat. Unik betul. Ada orang itu sujud ke misbah, ya sujud betul kepada Allah. Dia sujud diinjak sama pemuda tanggane, sing pemuda ini tanakal. Sujud orang mari untuk dua, pokoknya diinjak. Si soleh ini terus marah. Saya ulang lagi, si soleh ini marah. Terus dia bilang gini. Fawwah la yaghfirullahu laka. Demi Allah, Allah tidak akan mengampuni kamu.
katanya pakai Allah loh ya, bukan saya tidak ngampuni kamu. Kalau itu malah bagus. Atau muni jancuk gue malah apik. Kakek aneh gue malah apik karena di atas namakan dirinya. Tapi dia sumpahnya wallahi la yaghfiru wallahu lak. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Ada kata Allahnya. Saat itu juga Nabi di zaman itu, saya ulang lagi, Nabi di zaman itu memberi wahyu ke Nabi itu, Allah memberi wahyu ke Nabi itu, qul li hadzal fata al abid man dalladhi yata'alla alayya alla aghfiru dzunuba. Man dalladhi yata'alla alayya. Kata Allah, Allah tersinggung. Katakan ke pemuda yang ahli abid itu, bagaimana mungkin dia mencatut nama saya hanya dengan status saya tidak bisa maafkan seseorang? Tidak bisa. Yang nginjek dia saya maafkan dan dia ibadahnya tak lebur, tak kosongkan, tak hapus. Makanya kelompok yang ekstrim tuh mikir, oh nyifati Allah kok karpe dewe. Misalnya Ruhin mangkel aku, ada ngajine mbak aku terus aku mangkel, kan Allah bakal nyepuro kowe. Loh bagaimana saya bisa mencatut sifatnya Allah hanya tidak memaafkan? Memangnya saya Allah? Kan terserah Allah, ya yu'adzibu mayasa wa yaghfiru. Enggak bisa kamu nyifati Allah hanya sepihak sesuai kemarahan kamu. Lah ya canom itu saking ngamuk demi Allah, Allah enggak maafkan kamu loh. Allah kok mau disifati ramah memaafkan, padahal Allah bisa saja. Atau mendingan juan cok wong kok fase kayak ngono, ngidak-ngidak aku. Atau tarung menisan, mereman lah kawan. Tapi ini kan kita nyifati Allah kok ngono iku piye kan? Dong teman. Enggak boleh, kita tetap nyifati Allah kama wasofahu bi nafsi fil Quran. Allah nyifati dzat bi yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Ya sudah, Allah selamanya akan kadang yaghfir, akan kadang yu'adzib. Dong ya? Enggak bisa kamu benci seseorang terus Allah mesti nyiksa dia, enggak bisa. Paham ya? Lah itu artinya apa? Sing diarani ma'rifatullah, kamu nyifati Allah sebagaimana sifat yang semestinya. Nah, supaya aman gimana ya? Nasifullah bima wasofa bihi nafsah fi kitabihil karim. Kita nyifati Allah sebagaimana Allah mensifati dirinya di Quran. Nah, kalau tadi kan anak muda yang sujud tadi kan dia nyifati Allah dengan marahnya. Terus Allah disifati la yaghfiru abadan, gak akan memaafkan selamanya. Ada nggak sifatnya Allah seperti itu? Nggak ada. Artinya yang ada adalah yaghfir liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Nah, iku wong soleh-soleh kudu eling. Wong soleh kok aku aneh ngono iku, mun Islam sing sok ekstrem. Sok bener dhewe itu senane ngono, anggere musuhe la yaghfir. Itu apa-apaan. Lan koyo kula masih sampean ngajine wis ngene iki ra iso, ilmu ora manfaat. Ora iso wae Allah maringi manfaat.